Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze kelum, namai ’ncheukeu zie 13 tingkum kum 2025, rimai tingchu gu Zeme mangka i Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu karchibe rasam, Zeme mangka ’ndu railangbe tew ze Gujarat State Ahmedabad ge ’nzimai plane crash tewbe lam ge ’ndu lia gai ra de lei. Gujarat State Ahmedabad ge ’nzimai plane crash tewbe plane gu number zene, zai plane zi zene Boeing 787 Dreamliner lei ze cheu zai pe gu number zene AI 717 lei ze kacheu de lei. Zai chibe plane crash tewbe ze take off tew lube chang minute 2 chang dadege crash ze tew di de lei ze cheu zai media gene chipatbe chibe plane ze take off tew lube chang second 40 chang dadege mit mit tew ze kedei kangpime ’ngkeu kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna re kechangbe chige mina hang 242 tebei tewbe ge ze mina hang 241me penui keringbe ze ’ngga gai de lei ze cheu zai chige plane crash tewbe gene keraibe ting Gujarat State gu Chief Minister tew ze bamme peu pe zi zene Vijay Rupani kacheube peu ze du pa keringbe ze ’ngga gai de lei ze kacheu de lei. Vijay Rupani kacheube peu keraibe ting Gujarat State gu Chief Minister tew ze bamme peu pa ze chuna Punjab ge by-election hanggene election campaign tew gai lu ze pe na heleu'mpui London ge leisi kaketeibe pui ze hedau ra hangge tat kakabe kau lei ze kacheu de lei. Zai chibe plane ge pa ze du tebei ze tew kau de lei ze cheu zai chibe plane crash gene keraibe ting Gujarat State gu Chief Minister tew ze bamme peu pe zi Vijay Rupani kacheube peu ze du pa keringbe ze ’ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chibe plane ge ze pelane mina hang 242 tebei tewbe ge ze mina hangkat sang hangkat rune ringpat de lei ze cheu zai chibe peu zi zene Ramesh Kumar lei ze kacheu de lei. Zai pa ze Indiaram kedeime kau kane leus du Britain kedei gu citizensme kau lei ze kacheu de lei. Zai aibe peu Ramesh Kumar kacheube peu pa, pa keringbe ringpat pelam ge chuna re kechangbe confirm ze chilak sing ze chilak re lei kacheube ze haimena ze ’ndu lia gai de lei. Mâ kedabe media gene pi gai dadegane pa ze chibe plane crash tew rabe suage emergency gate gene hela ’nsak tat ti de lei ze cheu ze mâ kedabe channel gene ngaudaube ze pa ze du chibe plane ge ze bam kau de lei ze cheu ze plane ze crash tew keu gai ze pa host pa ze mi dibe kum ze pangbing gai lu ze ’nrak chu dadege petai ge ziemmena kechaipum niane bam zai chirmak ze plane gene pangpatbe pedang poine ramme petai ge misongga ze bam de lei ze kacheu de lei. Zai pechu ze ziemmena ne kuaichu gai lu ze ambulance ge kuaichu gai lei ze sa lei. Chibe ziegene chunage Ramesh Kumar kacheube peu chibe flight crash tewbe ge zai ringpatbe peu pa ze ’ndaigumbe tak tew ze ringpatbe kau mei kacheube chunagene rangsing ze rangdia chilak re lei kacheube haimena ze chitau gai de lei. Zai chibe plane crash tewbe ge Indiaram kedei gene mina hang 169, Portugal gene mina hang 7, Canada gene mina hang 1 zai Britain gene mina hang 53 chige tebei ze tew kau lei ze kacheu de lei. Manipur State gene heleu'mpui mina hangna crew member ze du penai keringbe ze ’ngga gai di de lei ze cheu zai chirmak ze Rajasthan State ge du mina hang 10 peirei ze penui keringbe ze ’ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Chibe plane ze take off tew lube chângge feet pe peirei hang hu gaibe ze feet 623 runne kau re lei ze kacheu de lei. Kane leus du chibe riâ hang chang gai dadege engine kena ze tat ta dibe ziegene chibe flight ze kuai kuaine tew ze kedei kangpime ’ngkeu dai lu ze hostel ge ketau ze gi gai de lei ze kacheu de lei. Zai chibe flight ge ze pelane crew member mina hang 12me bam kau lei ze kacheu de lei. Namai ge Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi chibe flight crash tewbe bam ge tat chang gu lei ze cheu zai chirmak ze ’nzimai ge Indiaram kedei gu Union Home Minister Amit Shah ne du pebâm tat chang gai lu ze chige ringpatbe peu du du hedau tau gai zai pebâm ge ’ndaigumbe tak tew crash tew mi kacheube tak ramme ze du pie gai de lei ze kacheu de lei. Zai chibe flight ze ’ndaigumbe tak tew singbe gene crash ze tewbe kau mei kacheube ze chuna re kechang bane chising ze chilak re lei ze kacheu de lei. Chibe black box ze lupat dezaine zai black box ge penui ze ’ndaigumbe tak tew ze chibe flight ze crash tew kau mei kacheube ze chi gu lei ze kacheu de lei. Zai chibe Boeing 787 Dreamliner AI 717 flight du ze Tata Companyme ne manage tew kau lei ze cheu chibe ziegene Tata Companyme penui keringbe ’ngga gai dime ki kelak ramme hangge kangngabe kechak rangkâng compensation 1 crore, 1 crore, crore 1, crore 1 pei ra hangge announce tew gai de lei ze cheu zai chirunmak ze chibe flight ze gi gaibe hostel ge ze du teleu mi dai gu lei ze kacheu de lei. Zai chibe flight ze pa lu ze gi gaibe hostel ge ze doctorsme ramme bam ku lei ze kacheu de lei. Zai chige doctorsme ramme bam lu ze taktewbe hi ge chibe flight ze pa lu ze chibe hostel du ze gi gai de lei ze cheu zai chige flight ge penui keringbe ngga gai dibe sau ze Chibe building ge gi gaibe gene mina hangseruk sone du kieme, doctorme du penui keringbe je ga gai di zai chirun mak ze ai sone du kie ze, ziemmena keringbe je du pa ra hangge nnum gai re lei ze kacheu de lei. United Nation ne du zimai ge Indiaram kedei Gujarat Ahmedabad ge plane crash tewbe lam ge ze penui suisiabe sam ze du peichang gai zai chirun mak ze country kedi kedime gu kedi kedime ne du zimai Indiaram kedei ge plane crash tewbe lam ge ze du rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze America kedei gu President tew ze bamme peu Donald Trump ne pa du help tew dui tane Indiaram kedei chige plane crash tewbe ge ze help se du tew gu lei ze kacheu de lei. Zai Rajasthan state ge du pe kibaume penâu pena zai penapeu penui ze penapeu ze doctors ku lei ze cheu kane leusu doctors gene pa ne retire lu lu ze penui ze Londonme bam ra hangge ning ze Londonme tat ku lei ze kacheu de lei. Kane leusu chibe flight crash tewbe ge pename mina hangchum pepeu pepui chige pelane mina hangmengeume pe kidungme lui ze du penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige flight ze blast tew mi kesang dibe ziegene ziemmena ramme du du runsia mi kesang di de lei ze cheu zai chirun mak ze ziemmena du du nchat chi ra hangge du hung kesang di de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene penui du ze postmortem tew lu dezaine penui ze chau mei kacheube ze penui gu blood gene pi lu ze nchat ra hangge nang di de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chige flight ze crash tewbe ge ze ziemmena ze ru mi kesang dibe ziegene zai aibe video ge zane i teilia dau lak de lei. Kane leusu ningnui ne pi nei zai mâ design ane ningnui ramme du group ramme ge du ngau le du ngau la lu gu kane leusu aibe video ge ze ningnui lungwang changbe riane photo benai video ze teilia lak de lei kacheube haimena ze chitau gai de lei. Pelam zane aibe video ge ze i ne chibe photo ramme kai gai dezaine YouTube team ze a gu video ze take down tew dau duibe ziegene aibe video gane teilia dau lak lei ze kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. YouTube gu guidelines pran chibe ziegene. North East Assam State Dima Hasao District ne Rosmita Hojai kacheube pui pakeringbe ngga gai dibe lam ge chibe Rosmita Hojai du ze ndaigumi tewse du justice ze ngau sing rabe hanggene Dima Hasao District ge organisation kecham kechamme ne SIT teleu ra zai chirun mak ze CBI ne kemat ra hangge du kie de lei ze kacheu de lei. Rosmita Hojai kacheube pui maikeu ncheukeu tarik 5 mai ge Delhi gene RRB gu exam kai gai lu ze ncheukeu tarik 6 mai ge pe kibaume ze nalangbe phone tew hekap gai lu ze pebam chi ta dibe chang dadege pa kachai pam ze Uttarakhand State Ganga nggeuki tai Rishikesh gene ngaudau de lei. Zai chipau chang dadege pechu ze ziemmena ne pa keringbe ze tew kangga mei nung ne pe ka runne pa ze teki ra tatbe gene chai gai di ku mei kacheube lam ge chuna rei kachangbe pe gu postmortem report ze wang makbe ziegene chising ze chi mak re lei. Kane leusu aibe lam ge ze chunage Dima Hasao District ge organisation kecham kechamme ndaigumi tewse du pechu ze justice ngau sing rabe hanggene kematbe ge ze pran chi ze kemat ra hangge kie ze lamui lei ze sa lei.